Okay, díomh agus fáilte arás. Inniu tá muid ag bogad ará leis an obair, so tá muid créachna leis an text agus caitheann muid rud ag an nua a dhéanamh maidir leis. So tá an bhíorm Microsoft a gcuin agus tá sé deanta gom tá ag obair ar an YouTube inis. Tá muid ag fécant ar an Geraldine agus seo an lá Jerry atá le déanana a go bhniu tuis nach bhfuil éon ranganna a gcuibh ar an ine. So bhhair sibh tríd an seachtain omlam. So má feic muid ar an Geraldine seo an obair. Tá an obair seo de gach duine is cuma faoin levéil, so be gach duine ord agus gan levéil ag déanamh an obair céine inniu. So tá sé scríofa gom tá an text ar céad a thug créachna a gcuin, bé muid ag fecant ar an gramadach. Léana ceis na gramadí seo agus an sin lína seach na freigraí ar an bhuirim híos. Caithfí gach duine na ceisna omláin a dhéanamh ar an bhuirim. So ceiste hain tagann sé as an cursa ord levéil ach is matchall, so tá matchall a déanamh sa scrúdairéir ag ord agus gná levéil. So ní curmú ama da daoine atá déanamh gná levéil. An sin aistrig na focail sin de gná ar an cursa gná levéil ach níl éon duchar iad na aistre agus iad na bheith arolalas ag gach duine. Agus rounnig an réamhfocail ceart tá sé leigheamach mar seo sa scrúdú gná levéil ag an deire. Dúireach mar seo ach béidir go mbeadh ar daoine ord levéil ceachta dhéanamh nó obair dhéanamh leis na réamhfocail sin sa grammatíc tar éis text a hain, so caithfí sibh sé píosa cleachta dhéanamh lo siúd freisin. So arís muna bhfuil seo ag lódáil tá gá rágaibh is féidir le bh rilód dhéanamh ar an leathnach omláin, nó is féidir le just brú ar an nasc sin agus is glóigh sé an firm. Agus tá matchall na habartaí an sin, so tá an céad lína an sin agus caithfí tú an deire ceart a ranú a tain leis. Ina dhé sin, ní sé gligandum, tá an dara, here we're just rounding an céad ceann de gach ceann. Tá an dara písa an sin ina dhé, agus a rís just caithfí tú an tastrúcán ceart a ranú as sin. So má feiceann sibh ar an dara ceann. Tá obairionach brúna áige cosint na timpachta íchláán agus Harlar agus caithfí tú rá céirdé umvel Schutz agus Ausland agus a réile tain tú chuig next agus ar an písa deireannach tá na habartí sin an sin agus caithfí tú an réamhfocail a ranú. So rachmuid tríd na ceisna sin inis. So arís tá muid Deutsch Komplett so rachmuid síos an seo i dosach. So was passt zusammen hier bei Teil 3? So kann ich just ein match all dhéanamh agus connéisisin dhéanamh I gceart caiith tú féchant ar ordna vocal. So sin Wortstellung 1, 2, 3 und 4. So sin ordna vocal a bhí ar siúla gin ó nullag go Marta. So bhí muid ag díreú seachar sin hena féin. So wenn man die Möglichkeit hat agus tá an comma an sin. So tá sé créachnú le bríthar agus tá comma so bé bríthar áleir go gin sa céad písa eile. Nach einem Vierteljahr, so nach einem Vierteljahr níl éon bríthar an seo. So sin an céad cuid, so tá an dara cuid an bríthar don Albert me leiscail ag éirí bríthar. So caithfí an bríthar dul sa dara áit. So tá bríthar ag tastal an seo. Die Agentur informiert über wichtige Themen. Okay, so is féidir le seo dullará sin Albert omláin, so níl éon rial chun seachta ní sin seachas go bhfuil Albert omláin eile ag tastal agus caithemuid é sin an nasca de Bl5. In manchen Ländern ist das schwierig agus an sin tá rud éigen le teacht an sin. In manchen Ländern ist das schwierig I roinnt tíortha tá sé Jackar céird. So tá an míú rud éigen ag míú an rátééis seo ag tastal. So tá an fó closal ann agus an rud céine an seo na réir. Workham sind ideal agus sin fó closal. So tá breis álas ag tastal chun rá céin fá go bhfuil siad ideal. So má feic muid ar na freigraíonn seo. Beginnt man die Sprache zu beherrschen. So tosíonn duine antseanga á well, Irene is compórdaí leis antseanga. Erfahrung zu sammeln con tahi a valu.
So cad a déanann tú anseo chun taithí a bhallú. Cad a déanann tú anseo chun Arbeit zu finden, Arbeit zu finden, so chun obair a fháil. Sollte man einen Austausch machen, bechóir de duine málar tú a dhéanamh. So déanann tú rud éigin an sin agus bechóir duit Austausch dhéanamh. Agus und sucht eine passende Familie aus. So sin just Albert umlaen, sucht eine passende Familie aus, agus tá sé nasci heile rud éigin leis an und, agus ní aithríonn und ord na vocal. So tá an bríthar an sin, so tá anamokal in asnamh an sin, so caithí an anamokal atá siad a caint faoi bheith lúte I ceandas na písaí seo. So nuair tá sé bhréile sin, is féidir an matcháil dhéanamh ar an bhuairm Microsoft. Ach is dóilm go mbeidh sin níos arúnaí fanna go dtí an deire. Now, tuis go bhfuil seo á dhéanamh ar an for Microsoft ní gádí bheith a bhrise ach caithí sibh iad a aistre. So, Umweltschutz. In our rear is 3 focal an sin Umwelt an Schutz, but Umwelt sin focal coacal ella. So sin an Umwelt an Schutz but cad is brí leis. Ausland sin aus agus land amachchas an tír. Ausland ach cad is brí leis. Freiwilligen Arbeit, arís sin frei, sin willigen und sin Arbeit, so bekorgel 3 spas an sin. Ach Freiwilligen und Arbeit sin an brische atá siad álurg. Jugendherbergen, so that's on Jugend und Herbergen, ach cad is brí leis, und Gastfamilie, sin Gast und Familie, ach cad is brí leis. So caithí sibh an legan gailge ceart dómh siúd a raibhnú as an liste seo. So rís we'll just rachmuid le an céad ceann de gach ceann, just chun bugarráid. Be ceann amháin I gceart. Right. Agus an sin an písa deirí rounnig an révocal ceart. So I A, B, C an D here tá révocal ag tastal. So caihamid tóisí dhéanamh ar an révocal agus breathann sé sin ar cóhex an Albert. So du wirst von bei in oder mit der Arbeit mithelfen. So is féidir libh na focail sin a eáil suas ní féidirlumm iad a astrúnis nó bé is a goibh. We're kennen seo du arbeitest auf in mit oder bei einem, cos tá sé ar fád ag tógáil an datív. Nódíobh sa cá seo is ceandas na révocal a tógan accusatív nó datív, so tá sin deanta goinna bliana cethir agus bliana trí sa bhcór bhfuil sibh nán de sin. Informiere dich über mit auf oder an andere Ländern, so sin ag fáil ólas, so is révocal dómh siúd a tain leis an bríthar informieren, so beidir feich sin soas. Agus du kannst in, an, bei oder für 2 Wochen dort bleiben, so rís sin tréimh se ama agus tú ag fannacht, so rís just té tríd na haistriúchan sin ar lína agus béis bh an teacht ar an freigra ceart. So nuair tá sé creic sin brúgi ar send me an email receipt agus submit agus sin an ceacht deanta agus béis séir go dtí an luan. So le roim mé libh ar ball á